Hai kawan-kawan, jom kita belajar teori pertukaran sosial. Apakah teori pertukaran sosial? Teori pertukaran sosial ini dilandasi oleh prinsip transaksi ekonomi di mana orang menyediakan barang atau jasa dan sebagai imbalannya adalah memperoleh barang atau jasa yang diinginkan. Pengasas teori ini adalah George Humans. Beliau lahir di Boston pada tahun 1910. Pada tahun 1932, Humans menerima gelar sarjana muda dari Harvard University. Humans adalah seorang sosiologi. Pada tahun 1950-an, beliau menemukan pendekatan teoritis yang memuaskan untuk menganalisis data lapangannya itu. Perspektifnya juga dipengaruhi oleh B.F. Skinner, seorang psikologi yang juga merupakan teman dekatnya tentang teori behaviorisme psikologis. Beliau mengembangkan teori ini pada tahun 1958. Beliau membangunkan teori ini pada landasan konsep dan prinsip yang diambil dari psikologi perilaku dan ekonomi dasar. Dari psikologi perilaku diambil gambaran mengenai perilaku manusia yang dibentuk oleh hal-hal yang memberikan dukungan yang berbeza-beza. Dari ekonomi dasar, Humans mengambil konsep-konsep seperti biaya, kos dan imbalan, reward. Konsep tambahan juga ditambahkan antara lain kuantitas dan nilai yang dilihat sebagai variabel di mana keduanya akan merupakan pusat proposisi yang dikembangkan. Menurut Humans, teori tak hanya cukup mengandung beberapa proposisi sahaja. Teori tentang fenomena adalah sebuah penjelasan tentang fenomena itu sendiri. Humans berpegang pada keharusan menggunakan prinsip-prinsip psikologi individu untuk menjelaskan perilaku sosial daripada hanya sekadar menggambarkannya. Humans mengemukakan bahawa penjelasan ilmiah harus dipusatkan pada perilaku nyata yang saat diamati dan diukur secara empirik. Teori pertukaran Humans sebenarnya mengacu kepada realitas sosial yang dilihat dan dianalisis olehnya. Maka, Humans selalu memakai prinsip psikologis dalam menjelaskan masalah-masalah sosiologis. Teori pertukaran Humans memiliki proposisi-proposisi yang mampu menjelaskan mengenai tindakan individu. Teori ini dijatuh pada pasca positivis. Perspektif ini mengatakan bahawa pengetahuan hanya boleh diperoleh menerusi fenomena empirik yang boleh menerusi pemerhatian serta boleh diukur oleh kaedah saintifik. Dalam teori ini, Humans memilih kaedah deskriptif untuk merhati perilaku individu. Matlamat teori pasca positivis ialah penerangan, ramalan dan kawalan. Humans memprediksi perilaku seseorang individu pada masa depan dan dengan melihat apa terjadi pada masa lalunya. Ontologi teori ini menerima bahawa dunia termasuklah dunia sosial benar-benar wujud. Tingkah laku manusia cukup untuk membolehkan ramalan dilakukan dan diselidik secara teratur. Dalam teori ini, Humans mengkaji perilaku manusia dalam proses interaksi, iaitu orang terlibat dalam perilaku untuk memperoleh ganjaran atau menghindari hukuman. Epistemologi pasca positivis pula menegaskan bahawa pengetahuan dikembangkan atau dilanjutkan menerusi carian yang bersistem dengan menggunakan kaedah saintifik. Dalam teori ini, Humans menggunakan kaedah analisis deskriptif untuk mengkaji proposisi pertukaran sosial yang terjadi dalam proses interaksi. Orang terlibat dalam perilaku untuk memperoleh ganjaran atau menghindari hukuman. Prinsip teori. Ganjaran rewards adalah aspek positif yang memuaskan dalam hubungan yang memberikan manfaat dan memperkuat hubungan. Contohnya, membeli hadiah yang diinginkan oleh pasangan. Kos
Hukuman yang dikenakan, tenaga yang dicurahkan dalam perhubungan itu atau ganjaran yang terpaksa dilepaskan kerana seseorang itu memilih untuk melakukan perkara lain. Contohnya berhadapan dengan kebiasaan dan karakteristik negatif pada orang lain. Outcomes, perolehan dalam hubungan merupakan selisih antara rewards dan cost. Bila rewards dikurangi, cost hasilnya minus, maka hubungan cenderung berakhir. Comparison level, standard pembanding iaitu harapan individu mengenai tingkat rewards dan cost yang mereka inginkan dalam hubungan tertentu. Banyak orang memiliki standard pembanding yang tinggi dengan banyak rewards dan sedikit cost. Jika apa yang diterima dalam hubungan tidak sesuai dengan standard pembanding, maka individu akan kecil. Sebaiknya bila standard pembanding rendah, maka individu cenderung bahagia dengan berbagai hubungan yang hubungan konsep. Proposisi sukses. Dalam setiap tindakan, semakin sering suatu tindakan tertentu memperoleh ganjaran, maka kian kerap ia akan melakukan tindakan itu. Contohnya, seorang individu mencapai keputusan cemerlang setelah dia belajar sungguh-sungguh dan tekun. Proposisi stimulus. Proposisi ini menyangkut frekuensi ganjaran yang diterima atas tanggapan atau tingkah laku tertentu dan kemungkinan terjadi peristiwa yang sama pada waktu sekarang. Makin sering dalam peristiwa tertentu tingkah laku seseorang memberikan ganjaran terhadap tingkah laku orang lain, makin sering pula orang lain itu mengulang tingkah lakunya itu. Contohnya, seorang mahasiswa meninggikan nilai yang baik dan dengan kesedaran dia selalu mengikuti perkuliahan serta belajar sebelum ujian. Ia merasakan manfaat dari bela bersama sebelum ujian mendapat keputusan yang cemerlang. Proposisi nilai. Semakin tinggi nilai suatu tindakan, maka kian seseorang melakukan tindakan itu. Contohnya, seseorang menganggap bahawa dia mempunyai kesempatan untuk menonton konser kegemarannya dan saat yang sama dia ada perjumpaan kerana dia masih dapat berjumpa orangnya pada hari lain. Ini artinya dia memilih mana yang lebih penting, perjumpaan atau menonton konser yang menyenangkan. Ganjaran dari orang lain makin berkurang nilai dari setiap tindakan yang dilakukan berikutnya. Contohnya, seorang wanita setiap ulang tahun selalu diberikan hadiah boneka oleh temannya. Ia akan merasa hadiah itu menjadi tidak menarik bagi dirinya kerana dia merasa terlalu jenuh atau bosan dengan hadiah yang sama. Proposisi persetujuan agresi. Bila tindakan seseorang tidak memperoleh ganjaran yang diharapnya atau menerima hukuman yang tidak diinginkannya, maka ia akan marah. Bila tindakan seseorang memperoleh ganjaran yang lebih besar dari yang diinginkan atau tidak memperoleh hukuman yang diharapkannya, maka ia merasa senang. Dalam memahami proposisi yang dimaksudkan, perlu diperhatikan bahawa makin tinggi ganjaran yang diperoleh, makin kecil kemungkinan sesuatu tingkah laku akan diulang. Makin tinggi biaya atau ancaman hukuman yang akan diperoleh, makin kecil kemungkinan tingkah laku yang serupa akan diulang. Terima kasih, jumpa lagi.